Tuzan ah hi hmun ah kan i tonmi hi a ṭhami tonnak, a sunglawi ngaingaimi tonnak zong si, sullam zong a ngei lai tiah ruahchannak ka ngei. Hi bantukin a kan tontertu kan Pathian lawnglawng nih sunparnak vialte co dih ko seh. Amen. Hi hmun hi a voi thumnak ka dirnak si. A karlak ah kum thum lengmang a rau i khuaruahhar ngaingai thil pakhat a si. Thawnghin a hleikhat ah khan a voikhatnak hi hmun ah hin Pathian bia chimnak ka rak ngei. Thawnghin 13 ah khan hi hmun ṭhiamṭhiam ah ka ngei. Atu thawnghin 16 ah hin ka chim ṭhan lai tiah ruahchannak kha ka rak ngei tuk lo i zeicahtiah tuzat tutan zarhter hi mi e peng ah a si rua lai tiah ruahchannak in kan rak hngak i zeicahtiah cuka i pastor ṭuan liomi Sabual Ceu kan rianṭuan hawi taktak si. Laitlang ah thawngṭha kan rianṭuan hawi si. Amah nih khan Malaysia ka rat hlan in ka rat a si ahcun a ti. Rangoon zong kan i chawn. Cucun ka rak phak hnu zong a rak ka leng i mi e fellowship ah thawngṭha chim dingin timhlamhnak cu thinlung ah cun an rak ngei nain a tak kha a rak tling kho lo i zeicahtiah amah kha Rangoon lei ah a tlung i a tangmi hna nih khan an tawlrel lo tikah ruah lo ti nih ka hin ruah lo ti taktak si ka rak dir ṭhan. A sunglawi ngaingaimi si. Pathian nih sunparnak co ko seh. Amen. Malaysia voi thum ka phak ah hin pakhat hnu pakhat in kei ka caah a thar i sullam a nei lengmangmi cu a voikhatnak ka rak phak kha Biakam Thar Baibal ka leh dih bak in ka rak phan. Cuticun ka lehmi Baibal kha mah hi biakinn hnunglei stereo ah rel Ngun Mang nih a ka fial i khakha a si lai tiah ka ruah bal lomi thil kha stereo ah ka rel. Ka tlung i kum thum a rauh hnu ah Biakam Hlun Baibal ka leh dih bak ah ka ra ṭhan. I cu ka lehmi cu Pu Ngun Mang khai kan um ti lo nain Australian a rak theih tikah zeikhom hmanhseh Biakam Hlun na lehmi kha stereo ah rak rel law a ka ti i a rak ka fial i niriat chung ka rak rel. A voi thumnak ka rat ah cu Baibal ka lehmi cu a tak in ka kut ah hi a um i hihi ka lehmi Baibal cu a si. Hi amah he kan ra tinak si cu amah he a si. Atu cu a tak tak in a tling i hi thil hi ka caah chinchiah awk a tlak taktakmi thil si. Kei cu taksa lei in ka upa cang i hmailei ah Malaysia hai ka ra kho ti lai ti zong hi ka ruah lem lo. Cun ka rat khawh lo zongah a za ko cang tiah ka ruah i voi thum a voi khatnak le voi hnihnak a voi thumnak aa chan ning le a taktak i hi Baibal hna rak phak khawh hi. Amah belte cu ngaihthiam hi kawhhran sinah hin ka hal duhmi um i Tutan ah hi Baibal hi uk thong 20 le thong nga Japan ah nammi si. Cucu January ni thum ah khan Tahan ah phunpuai tuah a si. A namtu Mirang pa zong a ra. A thaizing January ni li kha Tahan in Halkha kan kai i January ni nga kha Halkha phunpuai kan tuah ṭhan i cun January ni hra ah Thantlang ah phunpuai kan tuah ṭhan. Cu phunpuai kan tuah ding keimah hi ka rak lan colhmi si. I zeikhom hmanhsehlaw Malaysia hi hi Bible chuahnak kong ah thla camtu le chawlva zong pe ko si. Hihi a hrampi si. I keimah cu tam deuh rak phurh ding zong si kan ka phur kho lo i nan theih bantukin vanlawng in kan rai vanlawng hmanh ah Air Asia si. Air Asia cu kg pasarih lawng nan phurh khawh ti si. Zeitiawk ṭha box pakhat cu ka phurh hau ko ka ti. Box pakhat ah hin uk 20 le uk li an um. Cucu airport ah kan i tuai tam chaw sang ning cu khuaruahhar seh. Kan pathum in chia ko seh kan i chiah. Ani rianṭuantu pa Kawl pa nih a chia duh hrimhrim lo, phaisa pek kha duh peng. Tuah ko sih, a chia ko sih an ti. Tuah ko sih ti a voi thum hrawng le vali hrawng kan i leh hnu ah khan thong sawm nga hrawng kan ti ka rak phurh. A ka cahtu hi Ramthlo Fellowship an si caah a cahtu kha ukriat an pek hna i Cun hi Khrihfabu le Pu Chung Khrihfabu kha ka ratnak hrampi si caah tiah kha kha ka thinlung in ka pek i asinain ka rak pek sual. Zeicahtiah Pawl Ceu kha hika hin pastor si peng rua te ka ruah i Pawl Ceu kha ka pek. Ka pek tiah a chimmi cu Khika pastor ka si ti lo. Cu ṭhan le a si kho ti lo, a kho ti lo. Cuticun kan duh zong duh lo zong ah okriat cu mi e ah kal. Mi e kha ka phurh hna hrimhrim lo. Ka phurh hrimhrim lo i a Khrihfabu kha sinah tiah ka rak ruah nain a si lo a lut deuh ko. Siseh tiawk ṭha ka ti. Ukriat tu cu ka rat hlan tein ka chuahnak khuadawm khuami hna nih ka ca cat khan box pakhat kha ukriat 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 nih kan thim i nan tin dingmi cu mi e a lo diam a si ai. Tiawk ṭha nan ka ngaithiam lai i tutan ah Mirang pa nih hin Tahan i phunpuai kan tuahmi Hakha kan tuahmi hna a zoh lengmang tikah a lung a tling tuk i uk thong sawm ngai in kan ṭhit ṭhan lai a kan ti. Cu a vei hnihnak kan ṭhin ahcun Jesuh hna rat lo i hi kawhhran hna hi hmun ko rih ahcun a rauh zong a rau lai lo i kuat zong kan i tim lai cu. A sunglawi taktakmi tonnak si. Hakha cu a kik tuk i ka rak i thawh ahhin minus 3 hrawng a si. Minus 8 a phan lai tiah zumhmi si ti ko law. Cuka ki tuknak in ka rat tikah a linnak ka phak ah hin ka celh hrimhrim lo. I cu ruangah aircon kha ka fon i aircon nih ka cuap fak tuk na tu hi ka thi. Ka khuh a zeitin dah ka um i ka rit ngai ka cuap. Ka cuap hi a rit ngaingai. Biatak tein ka cuap hi ka phorh. Tuzaan hi Pathian bia zong tampi ka chim kho lo zongah nan hmai i ka dir i hiti tette ka khan khawhmi hi a sunglawi ngaingaimi a si. Baibal ka rak lehnak kong a tuanbia hi tuzan ah tawi tein tette ka khang lai. Pathian dawtnak ka hngalh hi 1969 October thla ni 15 zan ah a si. Pathian dawtnak nih ka nunnak a thlen ning hi khuaruahhar taktak a si. Khuaruahhar lawlaw hi si. Le ka tuanbia tampi cu chim lo ko ning law. Khuaruahhar taktak i ka nunnak a thlen caah zan khuadei hi kaa hngilh lo i cuticun a thaizing zinglei khua a dei tikah thla ka cam i Ka hna cun ka thei lo nain ka chunglei hna nih hin a theih ko tiah ka ruahmi cu hi tluk in ka dawtnak nih na nunnak a thlenmi kong hi na miphun sinah na chim lai lo maw ti si. Ah, si tak cu ka ti hi. Cu Pathian dawtnak ka rak hngalh ah hin kum 18 lawng ka si. Minung tampi keimah bantuk Laitlang an um ti ka theih tikah si tak ka ti. Cu chim ah cun aa thawi i a thaizing kan ram i tlun kaa timh ah hin kan ram kan ti tikah ka hrin ṭhannak cu Mizoram si mu, India Mizoram a si. Ka tlunnak nu nih Baibal a rak ka taksawng a rak ka chuah. Cucu Mizo si. Mizo holh cu anmah tluk in ka thiam ka te ve ko caah cucu ka kut tlaih Baibal ai cang. Ka rel leng a nuam tuk, a nuam lawlaw, Baibal rel cu a nuam lawlaw i ka rel lengmang tuk. 75 hrawng ah khan cun Biakam Thar hi a ziah ka thei dih ko lo maw kai ti caan hna. Hei tlau seh law, Biakam Thar hi tlau seh law, a dihlak lam ka ṭhial khawh lai lo nain rel nuam tawk cun ka ṭhial khawh ko lai i ti ka ruah caan hi tampi. Zeicahtiah ka rel tik hin a thaw tuk i Thiang Thlarau nih ka nunnak hi a fehtermi khuaruahhar taktak si. Le cu lio ah cun Lai Baibal thiam hi a rak chuak rih lo. Cuticun kum hra Mizo Baibal ka rel hnu ah Lai Baibal thiam hi a hung chuak. Ka nuam Laitlang lai nuam bik si ka si men lai na tiah ka ruai. Ka miphun holh te Baibal chuak ve ai ka ti. Lai Baibal cu kha caw hi ka tlaih hna ti ka rel caw. Asinain Mizo holh ka rak relmi hika i ka nunnak hi Thiang Thlarau nih a fehter cangmi le Lai holh ka van relmi kha amah tein cuai ai thlai lengmang. Ka khuaruah ai har tuk. Ziah Baibal cicio hi tluk in maw aa dan khawh ding hi cu ka khuaruahhar taktak. Amah bik ah kan evangelist pawl nih kan chim zungzal mi pakhat cu Genesis dal hnih dal thum i Adam sual le tluknak kong tehnak a si. Dal nih cang hlei sarih ah na ei ahcun na thi lai ti lawng na rak ṭial. A seh ziahmah hi na ei ahcun na thi lai ti ko ve ka ti. Mizo holh ka rak relmi nih le i ei cuan i ei ni la lai ni thi ei ko na ni timi hi a kai a rak fek tuk cang. Na ei ni hrimhrim ah na thi lai ti khom ti lo. A seh ka ti ka lau taktak. Ka san fak piin ka chim. Ka kha cathiam pawl nih an rak ngai. Mirang Baibal an rak zoh tikah a rak um ko. Mirang Baibal ka ti tikah atu kan ngai Baibal ca an lehnak Mirang Baibal mu. Good News Bible si. TEV si. Le an zoh i a rak um ko. Ah, rak chimmi sia Mirang a rak um ko an ti. Kei cu kha lio ah cun ca thiam lo cu mu. Cozah sianginn tang li lawng ka kai cu. Asinain Mizo holh ka chimmi kha Mirang an va zoh sun tikah Lai ca zoh tikah sa a kim lo tak e an ti. Kha ti khan thil a kal lengmang. Le Isaiah i Jesuh chuahnak he pehtlaimi dal ruk caang kua caang kua dal kua caang ruk i kan ca ngakchia pakhat a chuak fapa pek kan si. Biaceihnak a liang ah aa khinh lai i a min ah cun timi kha min nga si cu mu. Min nga simi kha Lai Baibal ah min li lawng si. Siah Mizo holh ka rak rel le min nga zungzal si ṭung. Mizo a zat a hme a zan mak a remruat tuah, Pathian cakah, cun pa remna lal an ti lo panga bu si. Har lai Bible ka rel min li lo si ai min kha tlau ti. A ho ma lai min an thei lo. Min kha tlau mi a ho an thei te ra thei lo ti. Bible ka he chu an thei ti lo. Hei mi tu ka rak rel mi chu ka thlai ti ko cun a thlau mi ho cu mi mi thei ko. Eh ka i tling lo te. Cu zong cu fak piin Hakha chim. Mirang an ko. Cucaah atu ah vei hnihnak rak chuahmi Laica an rak tlinter cang. Kaa lawm lawlaw. A pakhatnak a tling lomi cu khuaruahhar timi kha a rak ram lo a rak um. Le cu te le cun thil kha kha lengmang tikah ka nunnak ah hin zeidah um ti ahcun zei ruangah dah hi ai dan timi kha biahalnak um. A phi kha ka hmu kho ti lo. Le Bawipa nih ka dawt i India ram i ka va kal i Bible sianginn ka va kai tikah toi nan chim ko lai. Bible sianginn ka va kai i Mirang holh tlawmpal le nan rel khawh tikah Lai Bible thiang an rak lehnak TEV timi Today's English Version kha ka van zoh taktak tikah Mizo holh an rak lehnak kha RSV a rak si. RSV le TEV kha Mirang holh te cu i thlai tik an seh. Hi ruangah maw Lai Bible le Mizo hi aa lawh khawh lo timi ka van hngalh cang. Kum hra chung a phi ka hngalh lomi ka van hngalh tikah cuka ka thinlung ummi cu Pathian nih a sian ahcun, Pathian a hna tlak ahcun ni nikhat cu Bible hi ka ṭial a hau te lai. Cucu ka nunnak ah a lang. Caan ka hngak ko. Kha zaangfah tein Lai Bible thiang hngak in mi vialte nan Bible kha zoh law mah thai dal ruk. Laitlang ah zarhpi zing kan i pum ah tam deuh cu Baptist ko lai i Zarhpi zing ah cam lo khawh loin kan cam zungzal mi cu a min ah Bawipa thlacamnak ti si. Mah thai dal ruk kha cu zaangfah tein. Cang kua in nan rel lai i cang 13 tiang kha. Kha nan dihlak rel mu. Pakhat lawng rel loin Lai Bible thiang ngeitu vialte nih khan Matthai dal ruk cang kua in 13 tiang kha a ruang tein khat, nih, thum. Cucaah hi bantuk hin thla nan cam awk a si. Vancung khua i a um kan Pa, na min thiang cu upat si ko seh. Na pennak cu rung tlung ko seh. Vancung ah na duhnak na tuah bangin vawlei cungah hin tuah si ve ko seh. Nifate kan herhmi rawl cu nihin zongah hin kan pe tuah. Mi nih kan cungah ṭhatlonak an tuahmi kan ngaihthiam hna bangin kan ṭhatlonak cu kan ngaihthiam ve ko. Tukforhnak chungah kan phakter hlah, miṭhalo pa sin khan him tein kan khamh tuah. Ya, zeidah tling lo? A tling lomi nan thei maw? Kha han dong si lo maw? Atu nan relmi an dong si lo maw? A dong te. A siang Bawipa thlacamnak zarhpi zing kan cam lengmang mi kha kha ka te dong lomi. Zei eh? A zei zei dong lo. Zarhpi zing i thla Bawipa thlacamnak nan cam lengmang mi atu nan rel ve lomi. Pennak nawl le lianngannak le upatnak kha a zungzal in nangmah cungah um ko seh timi kha um maw? Um lai lo. Ziang lo nan nan cam lengmang ne. Bible tung lo. Khate hna kha Bible thar kan ngeih a herh ning. Mu. Bible leh ning phundang hi Laimi nih kan herh ning a langhtertu pakhat si. Atu kha a um lo ti nan thei hrimhrim lo i tuzan ri nan thei lai. I khakha a toi ka le Bible ah kan rel lai i nannih cu ṭhatlonak chung in khamh tuah tiah ti si ti. Zeitintiah pennak le ṭhawnnak le sunparnak kha zungzal in na ta an si. Amen. Kha um ko hi. Cucaah Baibal leh ning timi kha aa rak dan ning khuaruahhar taktak si. Pakhat van zoh law si lo te. Kuat khat Johan dal nga cang sarih kan rel ko. Nan dih lo rel lai mu. Kuat khat Johan a kawl a har deuh i van rau deuh ko si mu. A karlak te ai tenmi si. Biathlam phak hlan deuh bak khan si fawn. Biathlam van samtu ah cu zun van samtu ah khan Johan cakuat cu si i kuat thum a um i kuat khatnak khan an zoh lai i dal nga caang sarih nan dihlak nan hmu maw? Aw nan hmu sin caang sarih lawnglawng nan rel hi ko zeiti? Cu rian cu rian si ko lo maw? Caang sarih kha vial ka si. Asinain a sining taktak ahcun khakha caang sarih zong a si lo. Caang riat ah thawknak si. Caang riat hram thawknak si. Caang sarih kha a dihlak in um lo. Atu Lai Baibal thiang a dihlak um lai lo. Ka van rel lai maw caang sarih cu rak nan Bible hai rak zoh hmanh u hong lo rak zoh law caang sarih cutin si. Zeitintiah van ah khin hngalhpitu pathum an um. Pa, Bia le Thiang Thlarau an si i hi pathum hna hi pumkhat an si. Cu caang sarih si. Khakha a dihlak in Lai Baibal um lo. A rak biapi taktakmi hna an um lo. Cun a dang dang zong tampi um. Asinain tuzaan ah nan kut tlaih Baibal kha a ṭha hrimhrim lo te sual phawtnak ah ruat hrimhrim lo. Baibal leh ning kha aa rak dang tikah mu. Zeitluk in dah Laimi nih hin kum zakhat Christian kan si ve i Bible leh ning phun hna hi kan neih a herh taktak ning kha tuna mino deuh nan si tikah nan hngalh hrimhrim a hau i cun Mirang ram zong ah nan kal te lai ni ni khat cu nan kal kho men US te hna Mirang holh ah nan nan thiam nan theih tikah midang nan rel khawh tikah Mirang Bible hi atu ah hi Mirang nih hin Bible hi leh ning phun zahnih renglo an ngei cang. Mah kha ka zong ah khan tuzaan i kan zohchunhmi Bible hi khuazei ah dah na hmuh lai ti ahcun King James asilole atu i ka lehmi hi New King James a si. New King James lawnglawng ah King James asilole New King James lawnglawng ah a ummi si. Version dang ah pakhat um lai lo. Kha ruangah khan Laimi nih hin Baibal Pathian biatak lei le van a rawh man ah a hmun dingmi Pathian bia hi atu kan ngeih ciami lo a rak za hrimhrim lo i leling phun dang hi kan ngeih bak a herh ti hi Mizo Bible ka rak relmi nih hin fakpi in ka nunnak a bia rak chim i cucu ka miphun caah ka phun hawi hna can thluachuahnak nganpi ka aa cang. Pakhat te kan van zoh ṭhan lai i Isaiah dal sarih caang 14 kha van zoh hmanh u. Isaiah dal sarih caang 14 kha nan hmuh tikah nan dihlak in Lai Baibal thiang kha van rel u law Kha nan hmu cang maw zaangfahnak ten nan hmu si ahcun nan rel te ko. Atu cu Bawipa hrimhrim nih hmelchunhnak an pek lai. Fa a pawi liomi nu pakhat a um i fapa a hrin lai i a min ah Immanuel. fim te i rel i cu hnu hmanh ah cun Baibal dang na rel khawh ahcun Kawl a si lo Mirang zong a si Mizo zong si na rel hnu lawnglawng ah hi Baibal hi dan a lau bai nan lau ko lai. Nan lau dengmi zeidah a si ti ahcun kha atu nan rel mi ah khan tete fa a pawi liomi nu pakhat a um ti bak si. Kha Baibal kha ṭih a nun ning zong nan thei len lai lo. Baibal lawng ka rel lawnglawng a thei lai. Atu i kan lehmi Baibal ka van rel lai rak ngai hmanh mu. Cucaah Jehovah hrimhrim nih hmelchunhnak an pek lai. Zohhmanh, ngaknu thiang nih fa a pawi lai i fapa a hrin lai. A min ah Immanuel an sak lai. Zohhmanh, ngaknu thiang nih fa a pawi lai i timi kha ngaknu thiang timi bak virgin kha an hlawt i fa a pawi liomi nu kha pawi lio a ti tikah Isaiah nih a rak chim lio ah pawi lio dawh a si. Mu Isaiah nih a rak chim lio cu BC 700 hrawng si. Khai a rak pawi cang a si khan cun Mary fa si kho lo. Mary cu BC 4 lawng lawng a pawi. Mary fa siter na duh si ahcun BC 700 ah a pawi cang a si ahcun kum zeizat dah pawi lai? A tlawm bik in kum 600 le 90 le kum 6 pawi lo. Kha Baibal na kha a rak chuah ning hi ṭih a nung taktak mi tampi an thei lo. Kha Baibal kha Jesuh ngaknu thiang hrin a sinak a zum lotu hna nih kha Baibal kan chuahmi a si. Ngaknu thiang hrin a sinak kha hlawt an timh i chikkhat te hlawt khan duh lo caah a hlawtnak caan reng an kawl lengmang i fa pawi liomi nu pakhat an ti an ṭial bak ko. Nu sawsawh ah an ti cang. Zei nu paoh kha si. Asinain Baibal hun ahcun ngaknu thiang nih fa a pawi lai kha hmailei a tlung dingmi chimnak a si. Isaiah nih a chim lio ah pawi lio ka chim hrim lo. Fa a pawi lai i hmailei a ra laimi future tense mirang nih an ti. Hmailei a ra laimi chimnak a si. A pawi lai a ti bantukin BC 4 ah ngaknu thiang bak a simi Mary nih fa cu pawi taktak. Cucu thil umtuning a si. Kha tuzan cu Baibal kong i tette ka khanmi hi ṭha tein nan ngai i cuticun Atu hi Baibal kan lehmi Laitlang dihlak ah phan cang. Khe Hakha Bible kan tuah hin Zotung Matupi tiang an ra. Agent pawl kha an ram ah Zotung ram ah cu siseh, Zophei ah siseh, siseh, Lautu cu Kuk cu siseh an phun kha kha an pastor le chairman ti bantuk kha an ra cio kha an phawt te an phut dih cang. I Laimi nih Baibal lehning thar kha rel hram an thawk i cuka ah thil tlawmpal te chim hram an thawkmi cu King James Bible hi zeihmanh a si ṭung lo, a palhnak a tam bik tiah chim hram a thawkmi zong kha an um pah len. I Hakha atu lamte ka tlun ahcun kei cu phuanpoi kan tuah dih bang ka rak zuang colh i ka tlun ah hin Hakha Post ah ca ka ṭial lai i King James Bible hi a tling lo, a ṭha lo nan ti si ahcun zarhpi zing Bawipa thlacamnak.